Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа каналыгар быһа биэриигэ Ньурба уонна Дьокуускай куораты ситимниир телемарафон ыытылынна. Тэрээһин сыала-соруга бүттүүн саха дьонун Ньурбаттан төрүттээхтэри спорду сэҥээрээччилэри түмэн, эһиил буолар оонньуулары тэрийэргэ фонданы хаҥатыы буолар. Бүгүн бу марафоммут хаҕаланыан иннигэр уже 500 тыһыынча киирбитэ. Ону барытын иһитиннэрэр туохтар хаһыаттартан, телеграм-каналлартан телевидениеттэн истиэхтэрин, нэһилиэнньэнэн тиэрдиэхпит, ким төһөнү биэрбитин. Онон оттон түгэнинэн туһанан оттон биир дойдулаахтарбытыгар спорду сэҥээрэр дьоннорбутугар барыларыгар махтаныам этэ. Ото бары билэҕит дойдунан хайдах быһыы майгы буола туран, онон оттон олус элбэх үлэ уонна сыра эрэйиллэр. Инньэ гынан оттон бүгүн бу телемарафон тэриллибит сыала-соруга буолар именно саха сирин дьоннорун, норуоттарын барыларын көмөлөрүн, өйөбүллэрин түмэммит үтүөнү түстээһин диэн. Оннуттан сомоҕолоһуу спартакиада эһиилги спортивнай оонньууларбыт холбор күүс-уох күрэстэһиитэрэ буолбакка сомоҕолоһуу бырааһынньыга буолуоҕа. Иннигинэн бу биһиги бу сомоҕолоһооммутугар Саха сирин туох бар норуоттар бары сомоҕолоһоннорбутугар бастык хардыы буолар. Ньурбаҕа киэҥник биллэр региональное развитие тутуу тэрилтэтэ тохсус оонньуулар фондатыгар 1 миллион угарын дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэрдэ. Тэрилтэлэр, нэһилиэктэр биирдиилээн да дьон телемарафон кэмигэр бэйэлэрин кылааттарын киллэрдилэр. Холобура, Титовтар дьиэ кэргэттэрэ 500 тыһыынча солкуобайынан оонньуулар фондаларын хаҥаттылар. Барытыгар кыттыһа сатыыбыт. Субуо буоллун, ыһыах буоллун, барытыгар көмөбүтүн биэрэ сатыыбыт. Уонна буоллаҕына ийэлээх аҕам билигин үлэлии сылдьаллар. Ол иһин кинилэр ааттарыттан кэллибит. Кинилэр билигин куораттан таһаас аҕалан иһэллэр баржаннан. Ол иһин отой бокуойдара суох буолан кэллилэр, миигин ыыттылар. Уонна бу аҕабыт Титов Герман Серафимович аатыттан бу сертификат 5 тыһыынча суммалаах кылааппытын туттарыахпытын баҕарабыт. Оттон өссө даҕаны көмөлөһүөхпүт. Өссө да биир сыл баар. Тапталлаах Ньурбабытыгар спорт хайыннын диэммит хайыыбыт аһаа. Би бу Ньурбабыт оройуонугар буолар тэрээһиммит эһиил буолар диик. Бу тохсус спортивный оонньууларбыт онно биһиги именно үрдүк таһымнаахтык аастын диэн биир күннээҕи хамнаспытын фондаҕа кылааппытын киллэрдибит. Аату бары бары кэтэһэбит. Тэрилтэ биэн 16 үлэһиттээх. Бары кэлэр сылга буолар тэрээһиммитигэр үөрэ-көтө биир күннээх хамнастарын биэрдилэр. Кэлэр оонньуу туһунан эттэххэ, биһиги эмиэ кэтэһэбит. Көрүөхпүтүн наһаа баҕарабыт. Кэлэр туа спортивнай оонньууларга бу бүгүҥҥү акцияҕа бу хомуллуохтаах бары Ньурба улууһун олохтоохторугар нэһилиэк аатыттан 45 тыһыынчаны манна угаары турабыт. Баҕарга эмэтэ күүһү-уоҕу бу буолаары уонна турар оонньууга эрчими хас биирдии Үрдээх үчүгэй тэрээһиҥҥэ кытта турарбыттан үөрэбин. Дьоллонобун диэххэ сөп. Оттон бу дьон сэргэ үрдээн кэтэспитэ, дьон сэргэ астынар, өрө көтөҕүллэн турар. Биһиги эмиэ Октябрьскай нэһилиэк олохтоохторо эмиэ манна кыттыыны ыллыбыт. Оттон мин убайым туһунан саныыр ахтан ааһар буоллахха, убайым Артур Никитич Пахомов биллэрин курдук бууксаҕа олоҕун туох баар дьылҕатын анаабыт киһи. Саха СССР үтүөлээх тренерэ Россия үтүөлээх тренер буолуу үүммүтэ уоннаттан дьэ Саха сиригэр боксаҕа боруонса мэтээли аҕалбыт тренер буоллаҕа. Георгий Балашин курдук Россия, Европа Олимпиада призерин ииппитэ Василий Егоров курдук Россия, Европа чемпионнарын иитэлээбит өҥөлөөх спорт биир күн тренер этэ диэн ахтан саныахпын баҕарабын. Ото киниэхэ олук уурааччына биһи уойбут Нестер, аҕабын кытта бииргэ төрөөбүт Нестер Пахомов олук уурбута. Ону көрөн улаатан боксаҕа дьэ туох төһөрдөөх бэрниилээх оҕо саһатын дьарыктаммыта. Убайын Тонян хатарбытыттан биһиги Пахомовтар үөрэбит. Онуттан Ньурба спортсменнара эһиил үчүгэй түмүктэр результаттар көрдөрүөхтэрин барыгытыгар ситиһиини чэгиэн олохтоох буолун. Бүгүн бу биһиги улууспутугар тоһүрдээх долгутуулаах тэрээһин буола турар. Ол курдук оттон оонньууларбыт күннэрэ ыйдара ааҕыллар күннэрэ ол курдук оттон таҥнары ааҕыы буолуоҕа ол курдук эһиил баччаҕа биһиги бу Ньурбабыт сиригэр-уотугар республикабыт норуоттарын тохсус оонньуутун үөрүүлээх быһыыга-майгыга тэрийээри сылдьабыт. Уонна оттон нэһилиэктэр биһиги бары итиннэ үрдээҕин бэлэмнэнэ сылдьабыт. Ол курдук оттон ыраастаныы үлэтэ нэһилиэк уулуссаларын тупсаран оҥоруу уонна нэһилиэк тупсаҕай көстүүтүн ситиһиэхтээхпит. Уонна оттон биһиги нэһилиэк быйыл эһиилги оонньууга Таатта нэһили Таатта улууһун көрсүөхтээхпит. Ол курдук оттон Таатта талыы талба Таатта дьонун эргэтин биһиги хаҥаластар дьоһуннук көрсөммүт бу оонньууларга Ньурбабыт ыалдьытымсахтарын көрдөрүөхпүт уонна оттон Ньурбабыт дьоно эргэтэ бу буолаары турар тэрээһиҥҥэ бары көхтөөх кыттыыны ыларгытыгар ыҥырабын. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ оттон Хаҥалас нэһилиэгин үлэлиир дьоно эргэтэ уонна оттон общественнай түмсүүлэр бары биир сомоҕо буоламмыт оттон биһи төрдүн алты тыһыынчаны хомуйан киллэрдибит. Ото бу бастакы хаҕалааһыммыт уопсайынан оттон бу сыл тухары иһин биир хаччы хомуллуоҕа уонна оттон бу тэрээһиммитин ыытарбытыгар үп-хаччы үтүмэн элбэх үп-хаччы көрүллэрэ ирдэнэр. Ол курдук оттон тутуулар бөҕө буола тураллар. Ньурбабыт улууһугар, Ньурбабыт айдарын туһугар оттон бары кыһаллыаххайыҥ уонна оттон көмөлөһүөххэйиҥ диэн ыҥырабын. Онон биһи дьаһалта үс тэрилтэ аатыттан биирдии күннээх хамнаспытын үс тэрилтэ тоҕуһун тыһыынчаны туттардыбыт. Уоннаттан ити түөлбэлэрбит игин уоннуу хүрбэлии тыһыынчаны хомуйан киллэрэн туттардылар. Онуттан бүгүҥҥү маннык улахан үчүгэй тэрээһиҥҥэ этэргэ дылы дьон эргэ түмсэн хомуллан маннык көхтөөх кыттыыны ыла сылдьара диэн олус үчүгэй. Таби Антоновка бар Антоновка нэһилиэгэ республика эмиэ биир улахан нэһилиэгинэн биллэр. Иннэ уонна биһи нэһилиэкпититтэн аатырбыт үчүгэй улахан спортсменнарбыт, тренердарбыт үлэлии хамсыы сылдьаллар. Онуттан туора турбаккабыт итиннэ биһиги бу туох баар оонньуу буоларыгар кыттыыны ылыахтаахпыт. Оттон биһиэхэ жеребьевканнан биир эмиэ улахан район кэлиэхтээх ыалдьыт быһыытынан Нам района. Онуттан биһиги ыалдьыттарбытын көрсөөрү күн бүгүҥҥүттэн уже бэлэмнэнии үлэтэ бара турар. Ото көрүҥнэринэн этэр буоллахха, Артур Николаевич Пахомов аатынан спортзалга пока хамыыһыйа чуоккай быһаара илик. Или волейбол, или мини-футбол диэн. Онуттан бу күннэргэ хамыыһыйа кэллэҕинэ иннин торумнаһыахтаах. Бокса буолуохтаах, биһиэнэ элекпитер уонна охсааннан ытыы буолуохтаах. Бу күнү кэтэһэммит тэринэн бэринэн киирээрибит долгуйаммыт дьэ наһаа сүдүктэринэн киирдибит дии саныыбыт. Бары хүрбэттэн тахха буолан бэлэмнэнэн киирдибит. Уонна таһаамай үчүгэйэ диэн биһиги бу спартакиада үчүгэйдик аастын диэммит. Холобура мин тус бэйэм отой хаһаана-хаһаана сылдьан бараммын 100 тыһыынчаны биэрдим. Уонна ити баарын эппитим быһа биэриигэ эфиргэ кытынныбыт. Ол онно эппитим курдук ити спортивная слава аллеята тутуллуохтаахпыт. Ол онно диэн анаан биэрдим. Уонна бу манна эргэ биһиги нэһилиэк дьоно от ыйын үһүс күнүгэр эми дьаарбаҥка атыы-кутуу дьаарбаҥкатын тэрийбиппит. Ол онно дьоннорбут кыттаннар 45 тыһыынчаны киллэрэн эмиэ ити Юрий Кузьмич спартакиада волонтера туттарда. Биһиги буоллаҕына уопсайынан бэринэн тэринэн ити кэлэр дьону көрсөрбүтүгэр диэн үөдэй диэн киирии стеллабытын оҥоттордубут. Орто халымалар көрсүөхтээхпит. Ону Москваҕа бара сылдьааран уже көрсүбүтүм. Телефоммутуннарын ылбыппыт, билсэбит, олору көрсөргө бэлэммит. Таҥас сап өттүнэн буоллун, сувенир да өттүнэн буоллун, подарок да буоллун, дьэ барытын өттүнэн бэлэмнэнэ сылдьабыт. Онтон бүгүҥҥү бу атмосфера сүрдээх үчүгэй олох. Хайдар наһаа долгутуулаах уонна бары нэһилиэктэр киирэннэр кыттаннар бээлэрин төһө хаччыны биэрэллэрин, кылааттарын биэрэллэрин биллэрдилэр уонна биэриэхпит да диэннэр ити бу бастакы хөрүү буоллаҕа дибат өссө да алһыылуһун уонна мин ити туох диэтимэ бу биһиги баһылыктар. Ол 2 тыһыынча дуу, 3 тыһыынчаны дуу биэрбэккэ, ити эппитим курдук, элбэх оҕус суумманы 100 тыһыынчаны биэриэхэйин диэн ыҥырдым. Ити аллея тутуутугар уонна улууһум халалтатын эмиэ баһылыкпытта хаҕалаан, холбуйааччыларыттан, улуус мунньаҕын бэрэссэдээтэлиттэн, куорат Ньурба мээригэр, барыларыгар оннук ыҥырыы ыыттым. Онуттан мин санаабар кинилэр туора туруохтарын хуа дии Икки улахан түһүлгэ ырыа үҥкүү дьиэрэйдэ. Ону тэҥэ ааҕар суоттуур хамыыһыйа икки аҥаар чаас устата тохтоло суох үлэлээтэ. Ньурба куоратыгар Ленин болуоссатыгар ыытыллыбыт тэрээһиҥҥэ барыта 3 миллион 893 тыһыынча 927 солкуобай киирдэ. Два, один, пуск! Билигин даҕаны киирэ турар. Онуттан Дьокуускай куоракка Республика площадыгар эмиэ сөптөөх үп-харчы киирэ турар. Онуттан мин баҕарыам этэ бу манна бу чахчы патриот дьоннор, бу спорду өрө тутар дьоннор, олоҕу өрө тутар дьоннор уонна дойдуларын бу убаастыыр, ахтар дьоннор, дьиэ кэргэттэр бу маннык тэрилтэлэр биэрбиттэриттэн биһиги наһаа үөрэн турабыт. Бу маннык тэрээһини бу ханнык да урукку оонньуулар идэлэригэр буола илик. Мен бастатан туран махтанабын Хаха көрдөрөр компания халалтатыгар Олег Олегович Марковка туох баар биһиги манна үлэлэспит Нина Корниловаҕа биир дойдулаахтарбытыгар биһиги махтанабыт Алена Анатольевна Антонова бу манна Ньурбаҕа кэлэн үлэлэспитигэр Максим Березиҥҥэ туох баар итиннэ бу биһиэхэ күүс-көмө өйөбүл буолбут уонна бу манна норуот депутаттарбыт бары кэлэннэр дьоннору диннилэрэ кэлэннэр тыл көтөҕөн дьону ханаатын өрө тутан уонна бу Ньурбаҕа киһи бэлиэтиир уже оонньуу тыына кэллэ. Ол иһин балабасатан туран бу оонньуу үчүгэй таһымҥа барыа диэн улахан эрэллээхпин. Баҕарыам этэ бастатан туран сэрии бүтүөн наада. Биһиги уолаттарбыт кыайыы көтөллөөх төннөн, бу оонньууларга көрөн-истэн, үөрэн-көтөн мин баҕарабын. Уонна бу оонньууну биһи наһаа кэтэстибит ньурбалар отучча сыл. Бу спортивнай эрэ буолбакка социально-экономическай хайдыыга улахан бу онкулу уурда диэтэхпин ыһыспатым бу. Элбэх объектар, спорт объектара буолбакка, бу доруобай харыстабылын, бу культурнай, бу инженернай структуралар, муоста тутуллуохта, уолларбыт асфальтаныахтара. Онон оттон мен махталбын өссө төгүл тиэрдэбин республика Ил Дарханы Россия Сергеевичка. Уонна оттон бу тохсус оонньууну бэлэмниир уонна ыытарга республиканскай комитет председателигэр Сергей Васильевич Местниковка, туох баар бу комитет чилиэннэригэр уонна оттон ураты диэн бу биһиги спорт министерствота күүскэ үлэлэһэ хас да биэги федеральнай таһымтан үбүлэтэн бу тутуу бара турар. Бу маннык ыарахан бириэмэ дойдуга ыарахан бириэмэ үп-харчы бириэмэтигэр Ньурбаларга эбэһээт биһиэхэ туох эрэ буолар хепте. Ыарахаттар бааллар, но ньурбалар биһи ону ыарахаттар хаһан бу кыахтаахтык ньурбалыы киэҥ көҕүстээх буоламмыт аһыахпыт уонна бу оонньуу отой уратытык барыаҕа мен баҕарабын. Тохсус спортивнай оонньууларга диэри биир сыл хаалла диэн төттөрү ааҕар чаһыы кыһыл уотамайда. Ол аата бу хаалбыт ааҕыллар хонуктарга эһиилги оонньуулары Ньурбалар эрэ буолбакка бүттүүн Саха сирэ түмсэн үрдүк таһымҥа тэрийэри ситиһиэҕэ.